Assalamu aleyküm. Hürmetli Gurur Gündür. Hayırlı Tan. Biz Taşkın Kalası'nda da Silvira Oğlan'ında yürümüz. Bu Taşkın Kalası'nda da Sırgalı Oğlan'ı bu Oğlan Taşkın Kalası'ndaki bütün ordanların biri milli bilimde Kırk Havaklı İlger Celedi başka da zavod, fabrikalar Kırk bu ordan sol ordan halkı жағынан да көп болып есептелады. Бұл ауданның жер көлемі де үлкен. Және бір айта кететін нәрсе, ауданда қай жерде жайласқан десеңіз, бұл аудан ол Ташкент қаласына ең шеткі аудандарының бірі. Bu keyin açılan avdan bu hesaptalardı. Soruşun bu Taşkent kalasının şehrine sağlanan hazır bu şehrin avdanlarının biri. Taşkent kalasında Bektemir, Sergeli, Yunus Abadlar sol Taşkent kalasının şehrin avdanları hesaptalardı. Osu Sergeli de sol şehrin avdanlarının biri. Bırak osu avdanın ауданға қосып, басқа жер ажыратылып, қазір Яңғы Хаят деген жаңа аудан пайда болды. Және бір аудан қосылды. Ташкент қаласында бүгін күн суық. -15, 18, балкым түнде 25 сан болса керек. Бүгін енді сулар қатып қалып жатыр. Жер әлі ерімей жатыр. Күндіз бірекін алдын -2 болған еді. Бірақ бәрібір бүгін күндіз таңнан уже су білініп тұрды. Бұл да бір Алланың күні. Алла қаласа Bütün çocuk kepiyor, bildim uygamız. Ne önce de Sturi materyaller var ikan. Телефон деген қатып қалып жатыр. Қалтаға салсаң. Жақсы. Істеп тұрады, кейін алып, азырақ жүргеннен кейін қатып қалып жатыр. Соның үшін кемшіліктері болса, ренжімейсіңдер. Неге дегенде сол күннің суығы бәрібір телефонға да әсер етіп жатыр. Енді мені көтеріліп жатыр. Осы Сергеді ауданында бәлкім көшіп кеткен немесе тұратын адамдар болса сол көреді деп ойлаймын. Мен мына жерде де әртүрлі ұяларды ұстарын көп сатады екен. Қандай әдемі. Мына жағында можжевельник, елка ағаштары, ұстарын көп. Қандай тамаша.
Her türlü kuşlar. Kırpı, tasbaka. Koyan degenler bayağı nasıl? Kısak koyduk. Tarımın var ekim. Buraları bırak koydu. Bunlar dağında dumlar. Dağında dumlar.